the Lord. Hallelujah. Louange au Seigneur. Alléluia. Wow. Wow. What a wonderful day. Quel jour merveilleux. I praise and I thank God for your life. Je loue le Seigneur et je le remercie pour vos vies. Because you are consistent. Parce que vous êtes constant. The Lord will bless you. Le Seigneur vous bénira. Thank you for joining us. Merci de nous avoir rejoints. In this wonderful day. En ce jour merveilleux. It's always a joy to pray. C'est toujours une joie de prier. Because we have a God that answers prayer. Parce que nous avons un Dieu qui répond aux prières. The Lord will answer us this morning. L'Éternel nous répondra ce matin. Let us pray. Prions. Father in heaven, we commit this morning to your hands. Père dans les cieux, nous remettons ce jour entre tes mains. Every activity. Toute activité. Into your hands. Entre tes mains. Our going out, our coming in. Nos sorties, nos retours. We commit into your hands. Nous les remettons entre tes mains. Give us direction. Donne-nous la direction. Lead us by your spirit. Conduis-nous par ton esprit. Make us to be sensitive to your voice. Donne-nous d'être sensibles à ta voix. Fill us with wisdom. Remplis-nous de sagesse. Grace. De grâce. And give us discerning spirit. Et donne-nous un esprit de discernement. As we go out today, pendant que nous sortons aujourd'hui, ouvre nos yeux de compréhension. Illuminate our eyes, illumine nos yeux. That we might see what you are doing. Afin que nous voyons ce lead que tu our fais. Footstep to prepare blessing. Conduis nos pas vers tes bénédictions préparées. We come against every weapon of the enemy. Nous venons contre toute arme de l'ennemi. Whatever the enemy has orchestrated against us. Tout ce que l'ennemi a orchestré contre nous. Whatever the enemy has planned today. Tout ce que l'ennemi a planifié. We destroy it. Nous les détruisons. We abort it. Nous avortons cela. We destroy it. Nous les détruisons. Nous les déracinons. We decree. Et nous décrétons. And we establish. Et établissons. That the plans of the enemy will come to naught. Que les plans de l'ennemi ne seront vains. He has planned his plan. Il a planifié ses plans. But he cannot execute his project. Mais il ne pourra pas exécuter ses projets. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur thank Jésus. You, Father. Merci Père. Holy Spirit, we thank you. Saint-Esprit, nous te disons merci. Glorify the Father, glorify the Son. Glorifie le Père, glorifie le Fils. In Jesus' mighty name. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Child of God, I thank you this morning again. Enfant de Dieu, je vous dis merci encore ce matin. We continue on our series of prayer. Nous continuons sur notre série de prières. Destroy the powers behind and against our next level. Détruis les puissances derrière et contre ton prochain niveau. Alléluia. God wants us to go to another level. Dieu voudrait que nous puissions aller à un prochain niveau. In this month, we are going to another level. En ce mois, nous allons à un prochain niveau. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Jésus. We are going to pray. Nous allons prier. Against every evil foundation. Contre tout fondement maléfique. And altars. Et contre les autels maléfiques. That are stopping our next level. Qui freinent, qui stoppent notre prochain niveau. These things are speaking indirectly. Ces choses parlent indirectement. Spiritually. Spirituellement, against our next level. Contre notre prochain niveau. In Judges chapter 6, dans Juges 6, Gideon was an anointed man. Gédéon était un homme oint. A deliverer. Un libérateur. But the altar of his father could not allow him to go to the next level. Mais l'autel de son père ne lui permettait pas d'aller à son prochain niveau. Until God told him to go and destroy the altar of his father. Alors Dieu lui a demandé d'aller détruire l'autel de son père. And immediately destroyed the altar. Et dès le moment où il a détruit cet autel, Gideon blew the trumpet. Gédéon a soufflé de la trompette. 32,000 men gathered around him. 32 000 hommes se sont rassemblés autour de lui. One sound of the trumpet of un seul son de trompette d'un homme. Gathered 32,000 people. A rassemblé 32 000 personnes. It was the altar that was distracting and stopping the next level of Gideon. C'était l'autel qui était en train de distraire et de stopper le prochain niveau de Gédéon. But when the altar was removed. Mais lorsque l'autel a été ôté, détruit, he entered into a new level. Il est entré à son prochain child niveau. Of God, you enter into a new level. Enfant de Dieu, entre dans ton prochain niveau. Because that altar that is holding you back. Parce que cet autel qui te retient en arrière will be destroyed today. Sera détruit aujourd'hui. That evil foundation. Ces fondations maléfiques will be destroyed. Seront détruites. In Psalm 11 verse 3. Dans Psaume 11 verset 3. The Bible said, la Bible dit, if the foundation be destroyed, what will the righteous do? Quand les fondements sont renversés, le juste que ferait-il? Alléluia. Alléluia. In 1
Corinthians chapter 3 verse 11. Dans 1 Corinthiens 3 verset 11. The Bible says there is no other foundation that any man can lay except Jesus. La Bible dit qu'il n'y a aucun autre fondement qui peut être posé à part le fondement de Jésus-Christ. So every foundation. Alors tout fondement. Every altar, tout autel, that is speaking against your next level, qui parle contre ton prochain niveau, this morning they will be destroyed. Ce matin ils seront détruits. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Just pray in tongues for 2 minutes. Parle en langue juste pendant 2 minutes. And we go into this prayer. Et avant de rentrer dans cette prière. Marabakura, build your faith, build your faith. Bâtis ta foi, bâtis ta foi. Build your faith in the Holy Spirit. Bâtis ta foi dans le Saint-Esprit. He that prays in tongues edifies himself. Celui qui parle en langue s'édifie lui-même. Build your faith. Bâtis ta foi. Rekete brosokoto roboriba. Lekete tete bububoshi karababa. Regede doro doro doro. Bakataba tokobababa. Lekete brondo korababa. Turapakata porotokoba tarabakoroboro. Rinzo tsori kotori bakataribo. Rende kete brosokoria. Legede deborima sanderebarebareba. Eri bababa ndereberebere. Ragada rabada baba. Regede bebeberi bababa. Sarababa deriberibi, rain deriberibi, Uria Baba deriberibi, Uria deriberibi, Indarabari beriberibi, Uribaba deriberibi, Urababa deriberibi, Uribaba deriberibi, Sandarabari Badaba, rain deriberibi, Nerebun, Darabarabaraba, Orian deriberibi, Sandarabaragiribi, Rokotoboreben deribo, Sandarababa, Rendeleborum, Doroboshi, Darabaraba, Uria Baba, Norabon deriben, Doroboshi, Karabab deriberibi, Regan deriberibi, Darabaraba. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. You're going to repeat after me. Vous allez répéter après moi. Say my God and my Father. Dites mon Dieu et mon Père. In the name above every other name. Au nom qui est au-dessus de tout autre nom. In the name of the exalted one. Au nom de celui qui est exalté. Jesus Christ of Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. The Son of the Living God. Le Fils du Dieu vivant. The Alpha and Omega. L'Alpha et l'Oméga. The beginning and the end. Le début et la fin. The Lion of Judah. Le Lion de Juda. The one that is. Celui qui est. The one that was. Qui était, the one that is coming again, et celui qui vient, the King of Kings, le roi des rois, the Lord of Lords, le Seigneur des seigneurs, in that name today, en ce nom aujourd'hui, I destroy, je détruis, every altar, tout autel, speaking against my life, parlant contre ma vie, every evil foundation, tout fondement maléfique, stopping my next level, stoppant mon prochain niveau, I destroy them today, je les détruis aujourd'hui, in the name of our Lord Jesus, au nom de notre Seigneur as Jésus, as I begin to pray, en commençant à prier, let the angels of God, que les anges de Dieu, begin to destroy the altar, commence à détruire les autels, in the name of the Lord Jesus, au nom de Jésus, child of God, enfant de lift Dieu, up your voice, élève la begin voix, to destroy the altars, et commence à détruire les autels, begin to destroy the evil foundations, commence à détruire les fondements maléfiques, in the name of the Lord Jesus, au nom de Jésus, lift up your voice right now, élève la voix maintenant, destroy them right détruis now, détruis les maintenant, the altar that is stopping your next level, les autels qui stoppent ton prochain niveau, the evil foundation, les fondements maléfiques, that putting your back on the ground, qui met ton dos au sol, that you cannot get up, afin que tu ne puisses pas te relever, that is paralyzing your effort, qui paralyse tes efforts, that is paralyzing your business, qui paralyse tes affaires, your health, your marriage, ta santé, ton mariage, take authority, prends autorité, bind them this morning, lie les maintenant, cast them out this morning, chasse-les ce destroy matin, destroy them this morning, détruis-les ce matin, destroy them this morning, détruis-les ce matin, get annoyed, sois fâché, destroy them, détruis-les, hate the devil, déteste le diable, whatever you hate you will fight, tout ce que tu hais tu vas le combattre, if you don't hate the enemy, you can't fight it. Si tu ne hais pas l'ennemi, tu ne pourras pas le combattre. Hais l'ennemi. A British general was asked, un général anglais, il lui a été what demandé, is the secret of your success? Quel est le secret de ton succès et de ta victoire? He said, I have taught my people to hate. Il dit, j'ai enseigné à mes soldats à haïr. To hate the enemy. À haïr l'ennemi. Because what you hate, you will fight. Parce que ce que tu es, tu vas le combattre. Hate the enemy with passion. Il faut haïr l'ennemi avec passion. And fight him with passion. Et le combattre avec passion. In the name of the Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur. Lift up your voice. Élevez la voix. Destroy. Détruisez. Destroy this morning. Détruisez cela. In the name of the Lord Jesus. Au nom de Jésus. Every evil foundation. Tout fondement maléfique. Altar. Tout autel.
faire. That is limiting your effort. Qui limite vos efforts. That is stopping and limiting your level. Qui limite votre niveau. That is stopping and limiting your finance. Qui arrête et limite vos finances. Your promotion. Votre promotion. Your desire. Vos désirs. That is bringing stagnation. Et qui apporte la stagnation. Limitation, les limitations, les barrières. Embargo in your life. L'embargo dans votre Let vie. It be destroyed. Que cela soit détruit. Every evil foundation. Tout fondement maléfique. Every altar. Tout autel. That have not permitted you to have influence. Qui ne vous ont pas permis d'avoir de l'influence. De commander avec autorité. Destroy them. Détruisez-les. Destroy them. Détruisez-les. Destroy them. Détruisez-les. Uproot them. Déracinez-les. Declare that they will not prosper. Déclarez qu'elles ne vont pas From prospérer. Today, à partir d'aujourd'hui. Destroy every altar. Détruisez tout autel. Destroy every foundation. Détruisez toute fondation. Standing against you. Qui se tient contre Speaking vous. Against you. Parlant contre against vous. Your ministry. Contre votre ministère. Against your manifestation. Contre votre manifestation. He has not permitted you to manifest. Et qui ne vous a pas permis de vous manifester. Physically, materially, financially. Physiquement. Even mentally. Et même mentalement, au nom de Jésus, oh you altar, oh vous autel, oh you evil foundation, vous fondement maléfique, je viens contre vous, I destroy you, je vous détruis, I uproot you, je vous déracine, this morning, ce matin, I liberate, je libère, I liberate, je libère, my progress, mon progrès, my prosperity, ma prospérité, I liberate, je libère, my finance, mes finances, I liberate, je libère, my wealth, ma richesse, I liberate, je libère, my spiritual life, ma vie I liberate. Je libère. My promotion. Ma promotion. I liberate. Je libère. My children. Mes enfants. I liberate. Je libère. My husband. Mon mari. My wife. Ma mon épouse. I liberate. Je libère. My job. Ma mon I travail. I liberate. Je libère. My suitors. Mon prétendant. In the name of Jesus. Au nom de Wherever Jésus. Wherever they are. Où qu'ils soient. I command them. Je leur ordonne. To locate me. De me localiser. Oh you evil foundation. Vous fondement maléfique. Oh you altars. Vous autels. That are driving My suitors away. Qui chassait mes prétendants. Catch fire. Prenez feu. Be destroyed. Soyez détruits. Be destroyed. Soyez détruits. Be destroyed. Soyez détruits. You cannot stop me again. Vous ne pourrez pas m'arrêter à nouveau. I am unstoppable. Je suis inarrêtable. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre you Seigneur Jésus. You cannot stop my finance. Vous ne pourrez pas arrêter you cannot stop my marriage. Vous ne pourrez pas arrêter you mon cannot mariage. Stop my health. Vous ne pourrez pas arrêter you ma santé. You cannot stop my promotion. Vous ne pouvez pas arrêter ma promotion. I decree in the name of our Lord Jesus. Je décrète dans le nom de Jésus. Hallelujah. Every altar Tout has a priest a un sacrificateur that serves it. Qui le sert. Every altar has familiar spirits. Tout autel a des esprits familiers that monitor it. Qui le téléguide. Hallelujah. Alléluia. Every foundation Tout fondement maléfique also have people that serves it. A également des personnes qui les servent. You're going to pray, child of God. Vous allez prier, enfant de Dieu. Every priest Tout sacrificateur, personality, personnalité, entities, entité, familiar spirits, esprit familier, that are monitoring the altar against my life, qui téléguide les autels contre ma vie, an evil foundation over my life, et tout fondement maléfique sur ma vie. Catch fire! Prenez feu! Catch fire! Prenez feu! In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur. Today, catch fire! Aujourd'hui, prenez feu! Oh, you priests! Vous sacrificateurs, in the name of the Lord Jesus, au nom de Jésus, that are servicing the altar, qui est en train de servir l'autel, that is fighting me, qui me combat, that are servicing the evil foundation, qui servait les fondements maléfiques, that are fighting me, qui me combat, in my father's house, dans la maison de mon in père, in my village, dans mon village, in my mother's side, dans du côté father's de ma mère. Side. Du côté de In the name père, of our Lord Jesus, au nom de I destroy you today. Je vous détruis. I uproot you today. Je vous déracine. I lose my finance. Je relâche I lose finance. My prosperity. Je relâche ma prospérité. I lose my progress. Je relâche mon I lose progress. My visa. Je relâche I mon lose visa. My marriage. Je relâche mon I lose mariage. My children. Je relâche mes enfants. In the name of our Lord Jesus, au nom de notre I lose Seigneur my Jésus. Business. Je relâche I mes lose affaires. My promotion. Je relâche ma promotion. I lose my favor. Je relâche ma faveur. I lose my open doors. Je relâche mes portes ouvertes. I lose my influence. Je relâche mon influence. In the name of our Lord Jesus, au nom de notre I lose my authority. Je relâche mon I lose my money. Je relâche mon argent. In the name of our Lord Jesus. Au nom de notre Seigneur Thank Jésus. You, Father. Merci, Père. Hallelujah. Alléluia. Praise the Lord. Louange au Seigneur. When an altar is speaking, lorsqu'un autel parle, you cannot do anything that will be profitable. Vous ne pouvez rien faire de profitable. Whatever you do, quoi que vous fassiez, we amount to failure. Vous allez échouer. In fact, you have periodical failure. En fait, vous avez des échecs périodiques.
failure that come at a particular time of the year. Des échecs qui viennent à des moments particuliers dans l'année. When you're about to receive something fresh. Lorsque vous êtes sur le point de recevoir quelque chose de nouveau. It will vanish. Cela va disparaître. All you authors, vous auteurs, evil foundation, fondement maléfique, that are fighting me from receiving what I'm supposed to receive, qui me combattent afin que je ne reçoive pas ce que je suis censé recevoir. I destroy you in the name of the Lord Jesus. Je vous détruis au nom de notre Seigneur and Jésus. I cast you out right now. Et je vous chasse maintenant. You will not prosper again. Vous n'allez plus prospérer. From this morning, come your end. À partir de ce matin arrive votre fin. In the name of Jesus, au nom de Jésus. The Lord that I serve, le Seigneur que je sers, is a mighty God, est un Dieu puissant. He will be glorified in my life. Il va être glorifié dans ma vie. Anywhere I've seen failure, partout où je vis des échecs, I will see success. Je verrai du succès. From today, à partir d'aujourd'hui, I decree with my mouth, je décrète de ma bouche, that I can never be limited again, que je ne serai plus jamais limité by any altar, par quelque fondement maléfique because que ce soit. Jesus is my new foundation. Parce que Jésus est mon nouveau fondement. He gave his life on the altar. Il a donné sa vie sur l'autel. And I might be delivered. Afin que je sois délivré. I am free. Je suis libre. And I thank you, Jesus. Et je te dis merci, Jésus. In Jesus' mighty name. Au nom puissant de Jésus. Hallelujah. Amen. Thank you, Father. Merci, Père. For answering this prayer. D'avoir exaucé cette prière. Thank you for liberating me. Merci de m'avoir libéré. From the powers of altar, des puissances des autels. And evil foundations. Et des fondements maléfiques. For whosoever you set free, car quiconque tu libères is free, est libre. I decree that I'm free. Alors je décrète que je suis libre. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Hallelujah. Alléluia. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. Blessed be your name. Béni soit ton nom. For answering my prayers. D'avoir exaucé mes prières. In Jesus' mighty name. Au nom puissant de Jésus. Amen and amen. Amen et amen. Like our Facebook. Aimez notre page Facebook. And share. Et partagez. And please subscribe to our YouTube. Et s'il vous plaît, abonnez-vous à notre compte YouTube. There are a lot of preaching messages you're going to enjoy there. Il y a plein de messages de prédication dont vous pouvez vous réjouir. And a lot of things you can gain when you enter into our YouTube page. Il y a beaucoup de choses que vous pouvez recevoir lorsque vous allez sur notre compte YouTube. May the Lord bless. Que le Seigneur vous bénisse. See you tomorrow again. On se revoit demain à nouveau. Keep smiling. Continuez de sourire. Jesus loves you. Jésus vous aime. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Amen.